Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece 3 malzemeden oluşan bir tarif paylaşıyorum. Malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 silme çay kaşığı karbonat. Öncelikle geniş, yayvan bir tencere seçiyoruz. Ve tenceremize sütümüzü alalım. Ocağımızın altını açıyoruz. Önce harlı ateşte olacak, daha sonra kısacağız. Sütümüzün içerisine 1 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. Ocağımızın altını kıstık. Şimdi içerisine 1 çay kaşığı karbonatımızı ilave edelim. Bu aşamada tencere seçimi önemli. Küçük tencere seçmeyelim çünkü karbonatı ilave ettikten sonra süt kabarıyor. Taşmasını engellemek için geniş bir tencere tercih ediyoruz. Ve bu şekilde karıştırarak pişirme aşamasına geçelim. Kaynama aşamasında sürekli karıştırmak gerekmiyor ama taşmasın diye kontrolümüzde olmalı. Bu şekilde 45-50 dakikada istediğimiz yoğunluğa geliyor. Aslında yapımı çok kolay ama biraz sabır isteyen bir tarif. Çok harlı olmayan kısık ateşte pişiriyoruz. Şekeri karamelize oldukça rengi koyulaşacaktır. Gördüğünüz gibi benim reçelim artık yoğunlaşmaya başladı ve rengi de karamel rengini alıyor. Bu şekilde köpürdüğü için başında bekleyelim ki taşmasın. Ve artık benim süt reçelim oldukça yoğunlaştı. Daha fazla yoğunlaştırmayalım. Çünkü sıcakken bu akışkanlık yeterli. Dolapta bekledikçe katılaşacaktır. Ve artık hazır. Yoğunluğu bu şekilde. Şimdi size akışkanlığını da gösteriyorum. Bu şekilde olması yeterli.
Ve artık kavanozumu alıyorum. Eğer karamel seviyorsanız bunu da seveceksiniz. Kahvaltılarda ekmeğe sürüp tüketebilirsiniz. Pasta ve kurabiyelerinizde de kullanabilirsiniz. Süt reçeli birçok tarifte kullanılıyor. Bu şekilde buzdolabında muhafaza edelim. 1 ay kadar kalıyor buzdolabında. Süt reçelini ilk defa duyanlar sütün de reçeli olur mu demeyin. Sizler de deneyin. Hem görüntü hem tat olarak sizi mutlu edecek bir tarif. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.